hongkido bang pharok krehini amulogatum asamalong nang lipo. Det piadang kangkir klaga porhut Nagaland atum Karbi Anglong ahoy nang keper. Bokajan along Rakia Hormu Police atum kinebdun. Karbi Anglong live kilang arad ona phansa tami nilihin pen kardom nang pajirik lo kardom. Kini prime time along pen ini sami Julie BP nang arjik senang birtang ton pen. Ni blike prap hopor ang tanalong rialong kidunang amuluga tomaphan aru ni phai krehini arni pen bang suri krehini amuluga tomaphan humni atren pen Assam nang pachelipo. Lockdown ajoni pen ang tanalong rialong kidunang amuluga tomaphan methang aboha along kapachidama warsai Central Sarkar pen kithiga sai dengponlo. Lahai amuluga tomaphan aru ni phai krehini arni pen Assam along nang palipo. Bang suri krehini amuloga tumaphan keban along humni atrin thik ponpo. Tiket kang than ponabar sai phan Central Sarkar pen www.irctc.co.in website along pensi tiket than ponpo. Railway Department pen kapachini pona tengke train ticket kilong pami amuloga tumsi chathapon longji. Laso angbong train arlo pechi umlongle. Kenang sot kichuki jonason lapen lang awar sai ansi longchoji. Niplike bra phopor ang tanalong rialong kajeng thanglok amuluga tumaphan humni atren pen kebanalong konatnat adimalong lo kapadopon po. Labangso phuthak okpran kelang asai kamarpu kelana bangpu Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen kephapon Pherangki amayalong kapachini tengke methang a constituency arlo alongsi MLA atun pen quarantine aboha pinchong ponangpo. Ang tan kedo bangsuri krehini amuluga tumaphan nikripli apor quarantine donangpo. Laso ang bongjong si COVID-19 na kesoang tek negative lipute hem pachadampon po. Bonta, komani abang along jong si COVID-19 na kesoang tek positive longlok lipute se kelang asay dengpon po. Alang litumaphan ari jagalong home quarantine buastem pabonji. Lapuson amulugatum nikrip liapor angtan hongalong barlongli. Delhi kimipen Assam along ankebang jamulugatum aphan kapasun ponjadim lahenlo. Bongaigaon, Lamding, Guwahati, Dibrugarh, Lapen, Moriani Pusi, Thikponlo. Dr. Himanta Biswa Sarma pen Assamara raphan Klardak pen kapachini pona tengki niplike brapho ajak angtan longri ke dodam amuluga tumaphan vanvete chokchilo. Alang lituma mahang thekvek adim kachewang along Sarkar ahin penta khamkhet dunno daklo. Assamarat Assam kachewang along maduta ning oinangne athe alang litumaphan salani mas pu Sarkar pen hok kertang bonta ok keban amuluk do anaphan ok pranasarlang padupa meji pusi Dr. Sarma pen pherangke amayalong ningje. News X report Karbi Anglong live. Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy alongle alam kinon puanta kithir thip alam don kawiajo ani wangsi Karbi Anglong alongle ahoy nangkepet non anta inton telang. Lang ekta labangso ahoy adonvari lake konat kodak adonvari lonang litum chinima Karbi Anglong life kelang araratum. Lake COVID-19 ageso ke khamkhe adonvari kali. Lake alongle kachepang thek adonvari. Lake Nagaland ahin pen Karbi Anglong alongle ahoy lahorijan along kido adonvari. Normalom COVID-19 ageso abur kido kogajok det piadang kangkir klagahut warsai kimichu NC Nagaland pen donvari nang parokraksi thekpon long. Labangso ahoy alam kiajok hin administration ng bong apong kachingway padulo. Bonta ko anma kachingway laansi ahoy nang kiperason si thekpon long lo. Kachingway ison kiklem ison kachingway ang bong peneson natta chunchedar son si manderlo. Non le thot setami Karbi Anglong lapen Nagaland ahoy kachepang thek along i mate border pillar pen meter pharu plian Karbi Anglong arlo nang lutsi Bankar Nagaland IRBN camp nang salamlo lapen jang miniphai inquira isi arni Nagaland check post a ahoy along nang tereksi kimrang pontuderlo langdam lute ihin Meghalaya ihin Nagaland lapen inter district pen nang petchet ansi Karbi Anglong along lea bangke achet chiplang de ji si angring dambomlo.
bonta ke AAC atum pen bangso puthak RD kipipon avela lapu COVID-19 ben kachesong halapu radaphan sang kiron ke bak an chelang choraman methang alongle bang nang ke peta chethek dun longle dera sonsi manderlo dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live Langhen constituency langsomipi block kaparlo phurep terang arong kachilenga tobar MGNREGA scheme pen ke don pet RCC adolong ningkan ke thom plengdera phita kapatang te dera jok sai jogje pen raratum thurpaksi towar kachesela masai dingponang koklo Kedamtang ningkan surihini rakre droxy pen trainer cap aningkan MGNREGA scheme pen RCC adolong kikim jia phan dingponlo Bonta pineng an ningkan ki thom pleng de pita ketang te dara jok phurep te rang rong ameka ningduk chipaklang lo rongara ratum kethan pona tengke bangso dorong ki kim a contractor ronjon teron lapen hundor sing rong hanga tu pensi kim rang ponlo seta non poanta kapatang pon pe dara jok chojor chulan amo school lo kachali osomara tum kacheleng jia phan kisung thedung chetong nang koklo laso joine raratum adontin tangka pharuisi chirungsi sai claim ponlo Anchotakali, kopia potsi tangon edelopu engineer along karjudam apong tinta patang popusi lam chagabang nang chipidun bomlo sita tangon esi aningkan dam bomlo raratum kachilenga kisung ajok aning kipung ang thek chepaklangsi rong isi thurpak pen kachileng kejoy kejia phan towar cheselam ponrinti Anparta lasona mo ke bangwe asai ke klempen achili chibite kangrui asai ke klema bang pu atoma phan ingsai vek nangji pusi ke AAC CEM tuliram rong hanga phan kachuningri padopon Rosan Hansepen Karbi Anglong live Bokajan police atum kang habesek amithang asai ka chiklem kapang chinga hut inu Dhirat Singh pho aredeng brown sugar mate sunflower flavor sirkap Togbor pli mate 9.4 pen sirkap togbor isi mate 9.1 box hinian nebdun longche Dead bialong corona ke sorbor kandang pen kamkir klaka por hut bokajan police atum pen keton kelang asai kedeng do desang sepin pen klempon bomdo Lapuson keton kelang kapang chinga sai kedeng boma por hut piniani kang sam por phai ke thomalom police atum joy pen birta kelong dona tengke dimapur ana thu pen a number kawe akimia bike kebang boma hot bokajan aban sel tax geralong khangdon cheksi bike along kiri ka koruga sai dengdo kiri ka koru ka por hut lagi sisu se anam ke sodak adrugs homni longpon bosi police atum pachini pon Ari dengalong arakia hormu pen kachingnang lok abang phulake balipathar chiamarong asor Dhirat Singh pho pusi pangthek pon Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Pini prime tama birta ke lapon sikang toniglo domi thakmi kurban thu